الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا شفيعنا وقرة أعيننا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah atas nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita berada dalam majlis ilmu, majlis salawat, majlis mengungkapkan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang diperintahkan oleh Allah dan juga oleh Rasulnya dan dijadikan sebahagian wasilah dalam kesempurnaan iman. Bersama dengan saudara-saudari juga daripada kaum muslimin, muslimat, daripada pelajar juga dari Madrasah Tahfidz Ar-Razi, bersama dengan para asatidzah, bersama dengan jamaah Qatrun Nada, bersama dengan mudir Madrasah Tahfidz Ar-Razi, Syekh Abdul Khaliq As-Suwadi, dan juga guru-guru yang lain, Ustaz Saifuddin, Ustaz Azam yang tidak dapat hadir, insyaAllah mudah-mudahan dapat ganjaran hadir sama dengan kita disebabkan keuzuran. Dan juga kepada orang yang menjadi sebab perkumpulan kita pada hari ini, seorang yang tidak asing kepada kita, seorang yang saya hormati, saya sanjungi, Datuk Syahrazi dan juga keluarga dan semua hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Menyentuh perasaan saya bait-bait syair yang dibaca oleh jamaah Qatrun Nada daripada doa Imam Syafi'i yang dikatakan kata-kata itu diungkapkan ketika beliau berada dalam keadaan sakit dan juga dalam keadaan yang dengan sakitnya itu beliau meninggal dunia. Falamma qasa qalbi wa dhaqat madhahibi ja'altu ar-raja minni li'afwika sullama ta'azamani dhanbi falamma qarantuhu bi'afwika rabbi kana afwaka a'zama. Pada penghujung kehidupannya beliau mengatakan, ketika hati aku ini sudah mulai ikhlas dan jalan aku mulai sempit, yakni ungkapan akan dirinya tidak memiliki apa-apa. Ungkapan meletakkan ketergantungan secara menyeluruh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ja'altu raja minni li'afwika sullama. Aku jadikan pintu harapan aku kepada Allah sebagai tangga, yakni nak menaiki tangga harapan agar supaya harapannya dipenuhi oleh Allah. Ta'azamani dhanbi. Dosa aku ini besar. Falamma qarantuhu, tetapi bila mana aku bandingkan dosa aku dengan rahmatnya Allah, dengan maafnya Allah, aku dapati maafnya Allah lebih besar daripada dosa aku. Saya terfikir, dosa apa yang dibuat oleh Imam Syafi'i? Masa itu tak ada film, tak ada internet. Tidak ada hal-hal yang mungkar seperti zaman kita sekarang. Waktu beliau habis untuk mengajar, mengaji, berdakwah. Akan tetapi demikian dicontohkan oleh mereka orang-orang yang soleh. Jazahumullahu khairal jaza. Semoga Allah mengangkat darjah dari Imam Syafi'i. Mengajarkan kepada kita bagaimana kita ini tidak boleh bangga dengan amal, tetapi lebih melihat bersyukur dengan amal. Bagaimana kita menjadikan harapan adalah satu-satunya tali yang menghubung kita dengan Allah. Dan tidak mengedepankan apa yang sudah kita lakukan daripada hidup ini. Di dalam hadis Nabi SAW, beliau menziarahi seorang jirannya Yahudi. Yang biasanya Yahudi itu datang terkadang ke rumah Nabi
melakukan sesuatu yang yakni sebagai jiran, ada sedikit kerja yang boleh dikerjakan hatta bukan Islam, tetap ada hubungan yang baik disebabkan oleh kerana kejiranan ini ada 3 kategori. Jiran ini ada 3. Jiran yang mempunyai 3 hak. Hak kejiranan, hak Islam, dan hak kerabat. Ini kalau jirannya adalah jiran Muslim family dengan orang itu. Maka punya 3 hak. Hak kejiranan, hak keislamannya saudara dengan kita, dengan juga hak silaturrahim karena kerabat dengan kita. Yang kedua, jiran mempunyai 2 hak. Yaitu jiran orang Islam dan dia jiran. Maka haknya hak kejiranan dan hak Islam. Adapun yang ketiga, jiran yang mempunyai 1 hak, yaitu kalau jirannya bukan Islam, tetap mempunyai hak kejiranan, tak boleh diganggu, tak boleh dikacau, tak boleh tidak selesa dengan berjiran dengan kita. Dahulu Al-Imam Abu Hanifah mempunyai jiran yang suka minum arak. Dan setiap malam menyanyi, nyanyiannya itu mengganggu keselesaan malamnya Al-Imam Abu Hanifah. Sehingga pada satu hari, sampai lagu yang dinyanyikan oleh orang itu setiap malam, Imam Abu Hanifah hafal lagunya. Bukan karena menghafal, tapi hari-hari didandangkan dengan lagunya jiran. Yang menyanyi, adha'uni, orang abaikan aku. Kata orang yang jirannya yang mabuk ini, tiap malam menyanyi macam tu. Alhasil sampai satu hari, Al-Imam Abu Hanifah tak dengar lagi suara nyanyian jiran. Dia kata, biasa aku dengar selalu nyanyian, ni kali ini tak dengar apa pasal. Tanya siasat, didapati jirannya kena tangkap. Masuk balai polis. Al-Imam Abu Hanifah datang ke gubernur di Irak meminta agar supaya orang ini dibebaskan. Gubernur ketika mendengar yang datang itu adalah Imam Abu Hanifah sebelum mengetahui hajatnya, maka gubernur pun pakai baju bagus, baju rapi, orang besar datang. Maka dijumpai oleh gubernur, tanya apa hajat. Kata Imam Abu Hanifah, aku datang meminta kepada engkau untuk melepaskan Fulan bin Fulan. Kalau kenapa engkau meminta Fulan bin Fulan dilepaskan? Dan Fulan bin Fulan itu peminum arak, banyak mengganggu. Kenapa kamu tidak mengutuskan orang lain saja datang, tapi engkau sendiri datang? Katanya, ya sebab dia jiran aku. Dan jiran mempunyai hak ke atas jirannya untuk tidak diganggu, bahkan dibantu bila mana berada dalam keadaan susah. Kata gubernur mengatakan, bagaimana kamu yakni memberikan syafaat kepada jiran kamu sendiri yang datang dan tidak menghantarkan orang lain. Kata Imam Abu Hanifah mengatakan, aku datang sendiri sebab ini adalah tugasan aku sebagai jirannya, karena baginda Rasulullah bersabda, man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia menghormati kepada jirannya. Aku datang sendiri, aku nak selamatkan dia sebab dia jiran aku. Sampai jirannya itu ketika dibebaskan disebabkan syafaat dari Imam Abu Hanifah, jirannya pun terperanjat, hari-hari aku kacau engkau pun datang selamatkan kepada aku. Kata Imam Abu Hanifah, agama memerintahkan aku berbuat demikian. Jirannya itu malu kepada Imam Abu Hanifah, maka dia pun mendaftarkan diri untuk menjadi murid kepada Imam Abu Hanifah, belajar dengan beliau sehingga menjadi salah seorang ulama besar, murid Imam Abu Hanifah, daripada seorang peminum arak menjadi ulama besar disebabkan oleh kerana jiran menjaga hak jirannya. Demikian Rasulullah SAW, jirannya Yahudi sakit diziarahi oleh Rasulullah SAW. Kemudian
baginda Rasulullah menziarahi dan menyoal bagaimana keadaannya. Kata orang itu mengatakan, yakni sakit ini sakit tenat dan boleh membawa kepada kematian. Diajak memeluk kepada agama Islam dan masuklah kepada agama Islam. Baginda Rasulullah SAW bergembira dengan jirannya itu, dan jirannya yang lain, seorang Muslim, sahabat Nabi SAW, ketika sakit diziarahi oleh Rasulullah, ditanya oleh Nabi, "Kaifa wajadta nafsaka?" Bagaimana kamu dapati dirimu? Katanya, "Saya ini takut akan dosa saya dan saya mengharap rahmat Tuhan saya." Kata baginda Rasulullah, tidak ada seseorang yang hendak meninggal dunia mempunyai keadaan seperti ini, yakni mengharap rahmat dan takut akan dosa, melainkan Allah akan amankan dia daripada apa yang ia takut dan Allah akan berikan ia apa yang ia harap. Ia mengharapkan keselamatan dan keamanan, maka akan diberi. Ia takut akan azab, akan dijaga oleh Allah daripada azabnya. Demikian nasihat Rasulullah kepada as-sahabah, kepada umatnya. Demikian juga yang diambil oleh Imam Syafi'i ketika hendak meninggal dunia. Katanya, "Ta'azamani dhanbi falamma qarantuhu bi'afwika rabbi kana afwaka a'zama." Wahai Allah, terlalu besar dosa aku, tetapi bila mana dibandingkan dosa aku dengan maafmu lebih besar. Maknanya beliau takut akan dosa walaupun tak ada dosa yang dibuat oleh beliau, akan tetapi menunjukkan kekurangan dirinya di hadapan Allah dan juga mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang sentiasa mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala dan dijadikan oleh Allah dalam golongan orang-orang diselamatkan daripada azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Berbicara tentang Rasulullah tidak akan mempunyai sempadan. Setiap kali dibahas tentang Rasulullah, daripada akhlaknya, ceritanya, sirahnya, membangkitkan satu makna baru dalam hati dan jiwa kita di dalam menghayati kehidupan beliau. Orang menceritakan biografi orang lain, motifnya adalah pelbagai. Ada orang menceritakan tentang pahlawan tertentu yang ingin diceritakan biografinya, maka akan dilihat orang itu dari segi kepahlawanannya, atau dari segi profesinya, atau dari segi skillnya, atau dari segi kepakarannya. Tetapi tidak ada nilai emosional di dalam hati orang yang menceritakan, maka sentuhannya tentang orang yang diceritakan biasa sahaja. Tetapi orang yang menceritakan tentang Rasulullah, maka motif utamanya dalam penceritaan itu cinta. Sehingga bila mana menceritakan tentang Rasulullah diiringi dengan emosional, dengan perasaan, maka sentuhannya kepada yang bercerita dan yang mendengar cerita, ianya akan ada sentuhan khusus untuk update, semakin bertambah dan meningkat kecintaan itu kepada Nabi SAW. Ini yang membezakan dalam penceritaan tentang mana-mana orang diceritakan biografinya, motifnya itu bila mana dari segi skill yang ada berbeza dengan motifnya kalau daripada emosional seseorang itu menceritakan tentang orang yang disayangi. Demikian tentang Rasulullah SAW. Bercerita tentang beliau adalah mesti diiringi dengan emosional, dengan perasaan, dengan atifah, dengan cinta, dengan perasaan rindu kepada Nabi SAW, maka penceritaan tentang beliau tidak akan habis ke penghujungnya, disebabkan setiap kali diceritakan akan sentiasa bertambah kerinduan dan makna yang baru dalam hati dan jiwa kepada baginda Rasulullah SAW. Di dalam pepatah mengatakan bahwasanya idza ahabba syai'an aktsara min dzikrih,
Orang yang suka, cinta kepada sesuatu, pasti dia akan banyak menyebut kepada sesuatu tersebut. Al-Imam Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi pernah mengatakan, Hawaltu an asifal habiba bi ba'di ma fahima al-fuadu min athana al-Qur'ani. Fawajadtu min qawli la yafi'u bi dharratin min ushri mi'syar al-atar rabbani. Min aina yu'ribu migwali an hadratin an madhiha qad kalla kullu lisani min ba'di ma ja'al kitabu bihi fama miqdaru madhil alamil insani. Aku berusaha untuk menceritakan sifat-sifat mulia Nabi berdasarkan apa yang difahami oleh hati tentang sifat Nabi. Hati paham tentang sifat Nabi, ingin diungkapkan melalui kata-kata, melalui penceritaan, melalui ungkapan. Tapi yang namanya perasaan ini, sejauh mana lisan mengungkapkan, belum cukup untuk tepat kepada apa yang dirasa. Contohnya, kita semua tahu rasanya manis. Tapi dalam manis ini ada peringkat. Ada manis kurang, ada manis sedang, ada manis sangat. Tapi semuanya manis. Orang biasanya kalau minum teh tarik kurang manis, tapi ada manisnya di situ. Dan biasanya kalau mengungkapkan manis, macam mana rasanya? Iya manis. Kalau lebih, manis sangat. Ya tetap manis juga. Perasaan itu terhadap sesuatu tidak boleh diungkapkan melalui lisan secara tepat. Rindu, tentunya satu dengan yang lain punya rasa rindu, tapi dia punya grafik kerinduan itu tak sama satu dengan yang lain. Walaupun sama-sama mengungkapkan kata rindu. Kata beliau mengatakan, apa yang hati ini faham tentang Nabi diungkapkan melalui lisan, saya cuba. Dia kata saya cuba, maknanya tak dapat nak mengungkapkan persis bagaimana perasaan ini untuk diungkapkan melalui lisan. Maka katanya, aku dapati kata-kata aku untuk mensifatkan Nabi belum mencukupi sebesar biji zarrah yang dibahagikan 1/10 atau 1/10 daripada pujian Allah terhadap Nabi. Aku nak puji Nabi, ungkapan pujian aku terhadap Nabi tak boleh dibandingkan dengan pujian Allah terhadap Nabi. Bagaimana aku nak puji Nabi sementara Allah memuji kepada Nabi di dalam Al-Quranul Karim. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wahwa mutalaqqan an zainil wujud. Tidak ada mana-mana akhlak yang indah dan cantik ada kepada seseorang, melainkan akhlak itu serpihan daripada akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi sebagai seorang ayah. Bagaimana akhlak Nabi sebagai seorang ayah? Orang tua mempunyai belas kasihan kepada anaknya. Nabi pun adalah ayah yang mempunyai belas kasihan terhadap anak dan juga cucunya. Sehingga baginda berinteraksi dengan anak dan juga cucunya daripada motif kasih sayang, sehingga diriwayatkan oleh para sahabat bagaimana akhlak Nabi terhadap anak dan juga cucu. Supaya kita sebagai manusia dapat berkongsi dengan Nabi, mengambil teladan dan akhlak daripada beliau. Kalau saya atau kita sebagai ayah, atau sebagai ibu, atau sebagai dad, atau sebagai nenek. Macam mana Nabi SAW berada di rumahnya terhadap anak dan juga cucunya. Gal kata seorang bernama Uyainah ibn Husain, kalau tidak silap saya. Falhasil, melihat Nabi di rumah bermain dengan cucunya,
Lalu Al-Hasan wal Husain dicium pipinya, dicium kepalanya oleh Nabi. Sehingga kata orang ini mengatakan, ya Rasulullah, saya ada 10 orang anak, tak satu pun yang saya cium kepadanya. Kata Nabi, man la yarham la yurham. Yang tidak mengasihi maka tidak akan dikasihi. Ditunjukkan oleh Nabi bagaimana kasih sayang yang awalnya semula jadi antara orang tua kepada anak atau kepada cucu, dijadikan oleh Nabi wasilah untuk ibadah yang dengan mencium kepada anak atau cucu mendapatkan pahala kalau motifnya itu kasih sayang dan mengikuti kepada Nabi yang juga berbuat demikian. Beza seseorang itu menyikapi kepada anak karena motifnya kasih sayang sahaja tanpa melihat ya ini Allah yang kasih, ini Nabi buat. Sehingga perbuatan yang kita lakukan yang itu dibuat oleh semua orang, tapi bila mana diiringi pada perbuatan itu meniru kepada Nabi, maka perbuatan itu menjadi sebab ibadah walaupun hanya sekedar mencium. Dan satu hari baginda Rasulullah SAW didatangi oleh Anas ibnu Malik, pembantu baginda Rasulullah. Ketika baginda Rasulullah berada di rumahnya sedang bermain dengan Al-Hasan, cucu Nabi SAW. Nabi merangkak, lalu Hasan naik berada di pundak Nabi, dan Nabi merangkak, berjalan di rumahnya, berpusing macam tu. Seseorang yang digelari Nabi Rasul ada masa untuk bermain dengan cucunya dengan begitu. Sehingga kata Anas bin Malik mengatakan kepada Hasan, waktu itu Hasan umurnya lebih kurang belum sampai 5 tahun. Karena masih sedang suka bermain. Kata Anas bin Malik, ni'mal markubuk ya Hasan. Wahai Hasan, tunggangan yang paling baik adalah tunggangan kamu, yakni orang yang kamu tunggangi, yakni Rasulullah SAW. Nabi yang sedang bermain dengan cucunya mengatakan kepada Anas, dan sebaik-baik penunggang adalah dia, wahai Anas, yakni dimaksudkan adalah Hasan. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah. Rumah tangga ini akan menjadi satu rumah tangga yang membawa keharmonian kalau kita yang mencipta keharmonian di rumah tangga. Dan rumah tangga akan menjadi medan pertempuran dan peperangan kalau kita yang menjadikan rumah tangga seperti medan perang. Dia tergantung kita bagaimana nak jadikan rumah tangga ini. Khususnya kepada laki-laki. Sebagai penanggung jawab utama kepada secara keseluruhannya akan rumah tangga. Oleh sebab itu Allah berfirman dalam Al-Quran, Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki qawwam. Orang kadang-kadang membandingkan laki-laki lebih kuat daripada perempuan. Kalau kuat otot, apa yang akan menjadi nilai kekuatan kepada tubuh badan? Qawwam, Allah menamakan qawwam. Apa itu qawwam? Dari sudut bahasa, qawwam itu sirah mubalaghah, yakni hal yang menunjukkan melampau atau hal yang menunjukkan berlebihan. Qaim, berdiri. Qawwam, yang sangat tegak dalam berdirinya. Umpama tiang. Tiang ini bila mana tegak dan kalau kuat, dia boleh menjaga bumbung dan dia kalau orang lain bersandar di tiang itu tidak roboh. Itu tiang yang kuat. Laki-laki di rumah tangga umpama tiang tadi, yang boleh menjaga bumbung untuk tidak roboh dan tidak bergerak jatuh kalau disandari. Dan dengan demikian laki-laki ini digelari qawwam oleh Allah karena menjadi sebab penyelamat kepada seisi rumah. Untuk tidak dijatuhi bumbung kalau rumah
dan juga tidak lemah roboh kalau disandari. Bima faddalallahu bihi ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Allah menjadikan laki-laki qawwam kepada perempuan karena adanya kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada laki-laki dan melebihi daripada perempuan, dan juga kewajiban nafkah laki-laki terhadap perempuan. Allah menyebutkan secara general terlebih dahulu dengan apa yang Allah beri keistimewaan antara satu dengan yang lain. Ada keistimewaan ada kepada laki-laki, ada keistimewaan yang ada kepada perempuan. Dari segi tanggung jawab, Allah meletakkan tanggung jawab laki-laki terhadap perempuan, Allah meletakkan tanggung jawab perempuan terhadap laki-laki. Walahunna mithlul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf. Allah berfirman dalam Al-Quran, bagi mereka perempuan wajib menunaikan haknya terhadap laki-laki dan sebagaimana laki-laki wajib menunaikan haknya terhadap perempuan. Dari segi kesamarataan menunaikan hak laki-laki wajib, perempuan pun juga wajib. Walaupun konten kepada hak berbeza. Konten hak, laki-laki wajib beri nafkah, perempuan tidak. Bukan bermakna dalam hal ini perempuan bukan dalam hal ini laki-laki lebih mulia daripada perempuan karena nafkahnya. Tidak, perempuan pun ada hak yang wajib ditunaikan oleh laki-laki yang ditunaikan kepada suaminya yang tidak mampu dilakukan oleh suami terhadap istrinya. Falhasil ini keseimbangan di dalam rumah tangga. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu bihi ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Idzan dalam hal ini baginda Rasulullah adalah seorang ayah, seorang atuk, seorang suami mithali yang menjadi contoh di dalam rumah tangganya dalam mencipta keharmonian. Satu hari ada masalah dengan istrinya. Masalah itu pun Allah kisahkan dalam Al-Quranul Karim. Supaya kita belajar dalam rumah tangga ini, jadikan momen adanya perselisihan kecil antara kita dalam keluarga menjadi sebab keharmonian yang berpanjangan. Masalah-masalah kecil yang kita hadapi dijadikan sebagai satu tarbiyah kepada diri masing-masing untuk mencari solusi dan tidak menjadi umpan kepada syaitan untuk dimainkan. Baginda Rasulullah ada masalah dengan Siti Aisyah. Permasalahannya adalah hal-hal yang berlaku seperti mana dalam kehidupan rumah tangga juga. Akan tetapi masalah yang ada kepada Rasulullah dan ahli keluarganya tidak pernah berpanjangan. Hari ini masalah, hari ini settle. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang permasalahan kehidupan rumah tangga Rasulullah dan Allah perintahkan kepada Nabi untuk berdamai dan kembali supaya rukun? Dalam surat At-Tahrim Allah Subhanahu wa Ta'ala ceritakan. Idzan Nabi sebagai suami, Nabi sebagai ayah, Nabi sebagai atuk, contoh kepada kita di rumah untuk menjadikan suasana rumah tangga suasana yang harmoni. Sebaliknya, bila mana kita enggan untuk meniru Nabi dalam mencipta suasana harmoni di rumah tangga, maka rumah tangga akan menjadi medan pertempuran. Jadi solusi kepada kehidupan rumah tangga, contohi Nabi SAW. Nabi sebagai kawan. Sebagai sahabat baginda Rasulullah SAW menunaikan hak persahabatan. Apakah hak persahabatan? Memulai sahabatnya dengan salam. Nabi kalau jumpa dengan sahabatnya, pertama yang mula salam, Nabi SAW. Hak persahabatan menziarahi ketika sakit. Sahabat Nabi ketika sakit, Nabi akan ziarah dan mendoakan kepadanya. Allahumma rabban nas, adhib anhu albas, ishfi anta syafi, wa'afi antal mu'afi, la shifa illa shifa'uk,
Syifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Terkadang dipegang kepalanya oleh Nabi, terkadang disebutkan tahur insyaallah, tahur insyaallah. Tidak ada kawan sahabat Nabi yang sakit melainkan akan diziarahi oleh Nabi SAW. Tidak ada sahabat Nabi yang susah melainkan akan dihibur oleh baginda Rasulullah. Tidak ada sahabat Nabi yang memerlukan bantuan melainkan akan dibantu oleh Rasulullah SAW. Demikian hak persahabatan yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai seorang yang suka bergotong royong. Ya, kita perlu untuk membahaskan kerja gotong royong juga dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita tidak melihat gerak kerja gotong royong hanya sekedar satu manfaat kemasyarakatan sahaja tanpa ada nilai ianya bahagian daripada perbuatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bangunan Masjid Nabawi yang dibangun oleh para sahabat, Nabi sendiri juga turun padang bangun masjid, bawa batu, cangkul juga turun padang baginda Rasulullah. Ketika menggali parit untuk menghadang orang-orang Quraisy, Nabi turun padang juga menggali, bahkan dalam keadaan lapar pun juga beliau turun padang untuk bersama dengan para as-sahabah. Ketika Nabi bermusafir dan para as-sahabah mengatakan kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, baik kita rehat di sini dan kita akan makan. Ya, ini kan sediakan makanan. Kata satu mengatakan, ya Rasulullah, saya akan potong kambing. Yang satu lagi mengatakan, saya akan potong dagingnya. Yang satu lagi mengatakan, saya akan membuat rempah-rempahnya untuk masak. Kata Nabi, kalau begitu saya yang pergi cari kayu bakarnya. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, tak perlu, biarkan kami buat kerja semua. Kata Nabi, saya tak suka beza daripada sahabat-sahabat saya yang lain. Turun padang juga, pergi cari kayu bakar dan juga sama-sama memasak dengan para sahabat-sahabat Nabi yang lainnya. Sifat gotong royong adalah bahagian daripada sunnah Nabi Muhammad dan baginda sendiri turun padang untuk melakukan gotong royong. Hadirin hadirat, Nabi sebagai seseorang yang tidak pernah menyakiti orang lain. Dan kalau ada orang yang merasa disakiti oleh baginda Rasulullah, Nabi akan meminta maaf walaupun Nabi tak pernah menyakiti sesiapa, ataupun meminta orang itu membalas kepada Nabi untuk tidak dituntut satu kesilapan yang dilakukan di akhirat nanti sehingga menjadi satu tanggungan yang besar. Ramai daripada manusia tidak mengambil berat berkenaan dengan hubungannya dengan masyarakat yang lain, dengan orang lain. Ramai daripada manusia yang menganggap remeh kesalahan kepada orang lain walaupun ianya adalah bukan remeh di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kesalahan seseorang kepada Allah lebih mudah untuk mendapatkan ampun berbandingkan kesalahan seseorang dengan orang lain. Karena Allah Maha memberi ampun, sementara orang sukar untuk memaafkan kesilapan orang. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatur dalam peperangan Badar. Mengatur tentara supaya berdiri di saf. Ketika Nabi mengatur as-sahabah untuk berdiri di saf, Nabi menggunakan tongkat. Yang tak lurus diluruskan oleh Nabi macam ini. Sehingga tongkat Nabi ketika digunakan untuk meluruskan para as-sahabah terkena kepada perut salah seorang sahabat yang berdiri tidak lurus. Maka didorong oleh Nabi supaya berundur ke belakang dan lurus ketika berdiri dalam saf. Dan Nabi SAW mengatur saf adalah rapi. Baik itu dalam salat dan juga dalam peperangan. Tak ada yang kaki ke depan sikit, tak ada yang ke belakang sikit, sama rata semua. Lihat kepada pelajar-pelajar khususnya, bila mana berdiri di saf, pastikan saf yang hadapan penuh dan kaki rapat dengan kaki.
bahu dengan bahu sampai terkadang baginda Rasulullah kalau mengatur salat saf sebelum takbiratul ihram Nabi pergi jalan dulu ke kanan, pergi ke kiri. Pastikan saf rapat atau tidak. Sampai dikatakan rasus sufufa, rapatkan saf kamu. Sesungguhnya syaitan akan berdiri di antara celah-celah saf untuk mengganggu orang ketika salat. Orang yang berdiri rapat, maka tak ada ruang syaitan untuk mengganggu. Ketika Nabi meluruskan kepada sahabat itu menggunakan tongkatnya, maka tongkat Nabi SAW mengenai kepada salah seorang sahabat, kata sahabat itu mengatakan, ya Rasulullah, auja'tani. Rasulullah, kamu telah menyakiti aku. Kata Nabi mengatakan kepada sahabat itu mengatakan, kalau begitu balaslah aku. Maka sahabat itu pun mengambil tongkat Nabi untuk balas kepada Nabi SAW. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, engkau kenakan tongkat engkau kepada aku tak ada alas. Maksudnya terus kena kepada kulit perutnya. Aku nak gunakan tongkat ini kena kepada kulit engkau juga. Nabi angkat bajunya, nampak kulit perutnya, maka sahabat itu pun terus pergi kepada Nabi dan memeluk dikenakan pipinya kepada perut Nabi SAW, mengatakan, ya Rasulullah, mana boleh saya balas kepada engkau, akan tetapi saya sedar kalau peperangan ini adalah peperangan yang membawa kepada saya syahid, dan saya ingin terakhir kehidupan saya di dunia ini berpisah dengan engkau, yaitu dengan sentuhan kulit saya dengan kulit engkau, lepas itu tak jumpa lagi aku dengan engkau, aku nak syahid hari ini, tapi ingin terakhir adalah sentuhan kulit aku dengan kulit engkau. Maka dipeluk dan diserahkan balik tongkat itu kepada baginda Rasulullah SAW. Satu hari beliau berkhutbah pada penghujung kehidupan beliau, menyampaikan khutbah. Khutbahnya yang begitu menyentuh kepada hati nurani dan juga perasaan. Katanya, siapakah di antara kamu yang pernah aku sakiti, maka hendaklah dia tuntut balas kepada aku, karena aku tidak mampu untuk diminta tuntutan balas nanti di akhirat. Ambil di dunia sahaja. Apa saja yang aku pernah sakiti kepada engkau, ambil haknya di dunia. Imam Al-Bukhari meriwayatkan satu hadis bahwasanya di akhirat nanti akan dibangkitkan oleh Allah kambing yang pernah menyakiti kambing yang lain di dunia. Kambing yang disakiti di dunia akan menuntut balas kepada kambing yang menyakiti nanti di akhirat. Sehingga bila mana sudah diambil hak si kambing tadi, membalas kepada kambing yang zalim, diambil haknya, dua-dua jadi debu. Tapi tidak diubah menjadi debu kecuali sudah diambil haknya oleh Allah hatta kepada kambing. Kalau ini kambing yang tidak ada taklif akal untuk wajib berbuat yang diwajibkan oleh Allah kepada manusia, dituntut haknya, apatah lagi manusia. Maka baginda Rasulullah mengatakan, siapa orang yang pernah aku sakiti kepada dia, ambillah haknya daripada aku sekarang ini, aku tak mampu untuk dituntut nanti di akhirat. Walaupun baginda Rasulullah, siapa nak tuntut Nabi? Bukankah yang keluar daripada beliau semuanya adalah perkara-perkara yang baik belaka? Akan tetapi ingin memberitahukan kepada umat ini bagaimana menjadikan suasana perhubungan antar manusia adalah rahmat dan tidak zalim, tidak menyakiti dan tidak mengganggu hatta kepada orang bukan Islam. Salah seorang sahabat mengatakan, ya Rasulullah, dahulu engkau pernah sakiti aku dengan menggunakan tongkatmu. Hari ini aku ingin menuntut balas daripada kamu. Kata Nabi SAW mengatakan, wahai Bilal, ambillah tongkat di rumah dan berikan kepada orang ini.
Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tidak dapat mengawal perasaan marah dan emosinya kepada orang yang ingin menuntut balas kepada Nabi. Maka mengatakan kepada orang itu, wahai hamba Allah, apa yang dilakukan oleh Nabi kepada engkau? Bila mana engkau nak menuntut balas, balaslah kepada aku. Jadikan aku ganti. Apa saja engkau nak lakukan, aku terima. Kata orang itu mengatakan, aku nak balas kepada Rasulullah. Demikian Sayyidina Umar mengatakan demikian. Sayyidina Hasan pun juga mengatakan demikian. Falhasil, Sayyidina Husain pun mengatakan demikian, walaupun masih kanak-kanak. Aku nak tuntut balas daripada Nabi. Sampai Bilal yang pegang kepala macam ni pergi ke rumah Nabi SAW, tanya mana tongkat Nabi, diambil tongkatnya, dibawa, diserahkan kepada orang itu. Dan orang itu mengatakan, ya Rasulullah, aku nak kenakan tongkat ini kepada kulit engkau sebagaimana engkau pernah menggunakan tongkat ini kena kepada kulit aku. Maka Nabi SAW mengangkat bajunya, dinampak kulit badannya, maka didekaplah Nabi oleh orang itu. Dan Nabi mengatakan, wahai fulan, engkau nak balas atau engkau nak maafkan? Kata orang itu, aku maafkan ya Rasulullah, aku maafkan ya Rasulullah. Aku khawatir kata-kata engkau ini adalah kata-kata terakhir yang engkau sampaikan kepada kami, yang engkau akan menjawab seruan yang datang daripada Allah bila mana memanggil kepada engkau, sehingga yang terakhir terjadi antara aku dengan engkau adalah perpisahan dengan bersentuhan kulit aku dengan kulit engkau. Nabi sebagai seseorang yang tidak mahu menyakiti orang lain, perasaan orang lain dengan kata-katanya atau dengan perbuatannya. Sehingga bila mana ada orang yang disakiti oleh Nabi melalui perbuatannya, Nabi meminta untuk dibalas walaupun tak seorang pun pernah disakiti. Dan bila mana ada orang yang disakiti melalui kata-kata Nabi, walaupun Nabi tak pernah mengatakan kata-kata yang menyakiti perasaan orang lain, Nabi berdoa dalam sabdanya, ya Allah, sesiapa sahaja yang pernah aku sakiti dengan kata-kata aku, jadikan ganjaran untuk orang tersebut. Yakni didoakan oleh Nabi SAW. Nabi sebagai seseorang yang tidak pernah menyakiti sesiapa sahaja. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi sebagai seorang yang penyayang. Berbicara tentang kasih sayang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita melihat contoh yang begitu mulia daripada baginda Rasulullah dalam menampilkan kasih sayang. Bukan hanya kepada manusia, akan tetapi juga kepada binatang. Dalam satu perjalanan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat kepada seekor burung yang sedang gelisah, pusing, dengan mengeluarkan suara sebagai ungkapan bahwasanya burung itu kehilangan telur yang sedang sedang ditunggu untuk menetas sebagai ialah burung ini nak membiak supaya ada generasi burung juga dengan adanya telur dan ditunggu telur itu menetas. Sehingga burung itu yang kebingungan dan risau sebab telurnya itu tidak ada. Dia balik pergi sangkar, telur tidak ada. Maka kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man faja'a hadza?" Gal, siapa yang menyakiti burung ini? Siapa yang bikin risau kepada burung ini? Kata sahabat mengatakan, "Ana ya Rasulullah, saya ambil telurnya." Maka Nabi mengatakan 3 kali, kembalikan. Hal ini dilihat, ini bukan bermakna kita tak boleh makan telur burung ya, telur ayam. Kalau tak boleh makan telur, nanti macam mana kita nak goreng kat rumah telur dadar atau telur mata. Tapi ingin menunjukkan bagaimana Nabi ketika melihat binatang yang risau akan telurnya yang ditunggu untuk menetas dan sebagai penerus generasi burung,
Maka Nabi SAW mengatakan kembalikan dan kembalikan. Di zaman sekarang manusia amat teruk perangainya. Kalau burung dijaga supaya menetas, membiak, supaya ada generasi pada burung, manusia hari ini ingin berkahwin sama. Macam mana akan ada pembiakan kalau perkahwinan ini tidak mengikut kepada fitrah dan naluri? Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau di dalam Al-Qur'an Nabi Ibrahim diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala bagaimana sikap beliau ketika bertanya kepada Allah bagaimana menghidupkan orang mati, Allah contohkan, Allah perintahkan untuk ambil burung dan sembelih burung campur jadi satu, lepas itu dipanggil. Maknanya Nabi Ibrahim mempunyai keupayaan untuk bercakap berbahasa dengan bahasa burung, sehingga burung itu ketika dipanggil datang kepada Nabi Ibrahim. Baginda Rasulullah memahami daripada gerakan burung tadi, ketika risau akan telur yang diambilnya, maka Nabi SAW memerintahkan kepada para sahabat untuk mengembalikan telur burung. Dalam perjalanannya beliau ketika bermusafir bersama dengan para sahabat dengan tentera untuk berperang. Daripada tempat yang berjauhan nampak seekor anjing dengan anak-anaknya yang masih kecil, yakni yang baru dilahirkan dan baru mula bergerak dan nak membesar anak itu. Tempat anjing itu menjaga anak-anaknya menjadi laluan Nabi dan juga tentera yang begitu ramai. Anjing itu yang melihat jumlah tentera yang ramai, kebingungan, risau, yakni dah nampak orang ramai, anjing itu patutnya pergi larilah selamatkan diri. Tapi anjing itu tak boleh pergi sendiri karena anak-anaknya masih kecil dan tidak mampu mengikut kepada induknya untuk pergi. Maka anjing itu pergi ke sana, patah balik lagi. Yakni nak pergi sendiri, memikirkan kepada anaknya. Nak duduk dengan anaknya, ini tentera sedang menuju kepada kawasan itu. Kebingungan induk kepada anjing itu dilihat oleh Nabi SAW. Nabi hantarkan beberapa sahabat. Gal jaga itu anjing supaya dia tidak risau dan terganggu dengan tentera yang datang, yakni itu dikelilingi anjing itu oleh para sahabat. Jadi tentera ini yang sedang berjalan begitu ramai terbelah menjadi dua. Hanya semata-mata untuk tidak mengganggu kerisauan induk kepada anjing terhadap anaknya. Kita bila mana ingin berbicara tentang hukukul hayawanat, nak bicara tentang hak-hak binatang, kan? UN pun bercakap tentang masalah ini, kan? Binatang yang ditangkap dekat hutan pun mereka bikin surat khabar apa semua, perlindungan kepada alam sekitar, perlindungan kepada binatang. Dia bercakap ini bila? Kan baru saja ini, mungkin setelah iklam 100 tahun, mungkin tak sampai 100 tahun. Mari kita tengok bagaimana Nabi menjaga tentang hak binatang. Bukankah Nabi bersabda bahwasanya seseorang itu dimasukkan, seorang perempuan yang ahli puasa, ahli salat, tapi punya kucing tak diberi makan, kata Nabi dia masuk neraka. Bukankah Nabi menceritakan kepada sahabatnya tentang seorang perempuan yang banyak melakukan dosa, tetapi memberi minum kepada seekor anjing yang kehausan, maka Allah gerakkan hatinya untuk insaf, bertaubat dan dimasukkan syurga. Demikian dalam Riyadhus Salihin, Al-Imam An-Nawawi meletakkan cerita daripada hadis Nabi SAW, seorang perempuan yang perbuatannya tidak baik, satu hari mengambil air daripada perigi untuk minum, nampak seekor anjing yang mengeluarkan lidahnya, simbol kalau anjing itu kehausan, maka dia turun ke dalam perigi itu, mengambil air, diletakkan pada kasutnya, digigit kasutnya itu, dia panjat. Sebenarnya panjat itu perigi kena tangan dua, macam mana nak bawa air dan dia nak panjat. Digigit dan dia panjat. Sampai ke atas diberi minum kepada anjing itu.
Kata Nabi SAW, Allah ampunkan dosa perempuan itu dan dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaliknya, seorang perempuan puasa, salat, punya kucing, diikat, tidak diberi makan. Kata Nabi, dia masuk neraka. Mari kita berbicara tentang hugugul hayawanat, tentang hak binatang mengikut perspektif Nabi SAW. Onta datang kepada Rasulullah SAW, nampak Nabi, onta itu datang menitikkan air matanya. Ya, kita tidak paham tengok kepada binatang sebagai makhluk yang mungkin ditunggangi ke, diambil susunya ke, tapi mereka ada perhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai makhluk. Itu onta pun kenal kepada baginda Rasulullah sehingga tidak nampak Nabi kecuali datang kepada Nabi. Subhanallah, nampak Nabi, jumpa Nabi dan menangis. Kata baginda Rasulullah SAW setelah mendekati kepada onta itu dihampiri oleh Nabi, digosok perutnya. Itu kalau onta kan digerakkan, digosok macam ni lah perutnya. Yang ini seakan-akan dihibur oleh Nabi, ditenangkan, apa masalah. Gal kata onta itu pun bercakap kepada Nabi, "Naam, jangan heran, apa yang mustahil untuk binatang boleh bercakap. Satu hari nanti ini tangan akan bercakap. Satu hari nanti kaki akan bercakap. Bukankah Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran, Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim." Hari ini nanti di hari kiamat nanti kami tutup mulut orang sehingga mulut tak bercakap, yang bercakap tangan. Apa yang dia tulis dalam Facebook, apa yang dia komen tak baik dalam WhatsApp, apa yang dia masukkan YouTube yang tak elok, yang dia bagi komen tak elok, tangan ini kan bercakap. Ya Allah, saya diperintahkan oleh fulan ini untuk menuliskan fulan begini, fulan begitu, fulan begitu. Ya Allah, setiap kalimat ini tulis oleh tangan ini. Kita komen sikit, orang komen, kita komen balik, orang komen balik. Rasa nanti itu komen nanti akan tanggung setiap tangan yang gatal untuk berikan komen yang tak elok. Kenapa mesti nak cari dosa, nak cari pasal dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan memberikan komen yang tidak elok? Fitnatuz zaman. Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Mereka mengatakan nanti di hari kiamat, wahai kulit, kenapa kamu menjadi saksi yang tak baik kepada kami? Kulit akan bercakap, antaqanallah alladzi antaqa kulla syai'. Yang bagi saya bercakap Allah Subhanahu Wa Taala. Onta datang kepada Nabi mengatakan kepada baginda Rasulullah, mengadu, mengeluh apa masalahnya. Kata Nabi, siapa tuan yang punya onta ini? Kata salah seorang sahabat mengatakan, ana ya Rasulullah. Gal saya yang punya wahai Rasulullah. Kata Nabi, onta ini mengadu kepada saya. Katanya, karena sudah onta ini sudah tua, kerjanya kurang, makannya pun kurang. Dan tuan punya onta itu kurang mempekerjakan sebab sudah tua, tak mampu banyak bekerja. So mentalitinya atau dia punya maksud, selagi kurang kerja, kurang makan. Yang namanya kurang makan, ya onta pun juga mau makan juga untuk survive. Maka kurangnya makan pada onta karena perbuatan tuan pemilik onta. Onta itu mengeluh kepada Nabi SAW supaya kita mengambil berat tentang hukukul hayawanat, tentang ambil berat hak binatang. Iya kan? Walihada kata orang itu mengatakan, Rasulullah, mula daripada hari ini aku tak akan pekerjakan kepada onta apapun aku bagi makan sampai kenyang sampai ajal datang. Kata tuan empunya onta kerana keluhan onta itu kepada Nabi SAW. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita ingin akhiri majlis pada hari ini baca sirah Nabi daripada segala aspeknya. Cerminkan diri kita dalam kehidupan keseharian dengan perbuatan Nabi, hatta sekecil apapun juga. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu mengatakan, Nabi mengajarkan kepada kita segala hal, maaf cakap, hatta kaifiyatil khara'. Cara nak buang air diajar oleh Nabi SAW.
Tapi kemana lenyapnya ini ajaran sehingga tidak ramai orang yang paham tentang cara Nabi SAW dalam kehidupannya. Dan ada sesuatu yang gagal diambil oleh umat Islam di dalam mencerminkan Rasulullah melalui perbuatan orang Islam. Sehingga Nabi dinodai karena perbuatan orang Islam. Nabi dimaki karena perbuatan orang Islam. Siapa yang menuduh Nabi sebagai seorang irhabi, sebagai seorang teroris, kalau bukan oleh karena orang-orang yang benci melihat daripada perbuatan orang Islam yang mengatasnamakan perbuatannya seperti perbuatan Nabi SAW. Bukankah mereka menggunakan firman Allah, menggunakan sabda Rasulullah SAW dengan cara yang tidak benar sehingga yang kena kondem Nabi SAW. Apa yang menyebabkan orang menulis karikatur menghina Rasulullah kalau bukan oleh karena perbuatan orang Islam? Apa yang menyebabkan ada Islam fobia di beberapa negara kalau bukan oleh karena perbuatan orang Islam? Mana nilai rahmat, damai, tentram yang Nabi cerminkan pada contoh yang saya sebutkan tadi tentang rahmat dan kasih sayangnya kepada binatang, kepada manusia, hatta kepada orang bukan Islam daripada perbuatan orang Islam zaman sekarang, sehingga dinampak Islam ini adalah agama yang serong, agama yang tidak betul karena perbuatan orang Islam. Di beberapa negara orang bukan Islam mengeluh karena berjiran dengan orang Islam. Sementara dalam ajaran Nabi bagaimana tadi dicontohkan orang Islam menjaga hak jirannya sampai 3 dikategorikan dalam agama hak kejiranan. Zaman kita sekarang orang bukan Islam mengeluh karena berjiran dengan orang Islam. Mengganggu, disakiti, tidak pernah didatangi, tidak pernah ada komunikasi. Sentiasa panggil kepada dia masuk neraka, kafir dan seterusnya. Sehingga tidak ada satu sikap akhlak yang boleh ditunjuk kepada orang bukan Islam, kalaupun tidak memeluk kepada agama Islam, paling tidak dapat melihat keindahan Islam melalui perbuatan orang Islam. Bila mana kita tidak mampu mengajak orang bukan Islam memeluk kepada agama Islam, jangan menjadikan orang Islam takut kepada Islam, buruk persepsi terhadap Islam karena perbuatan kita. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ingin bersuara daripada majelis ini dengan berazam menghayati sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menjadikan ianya dasar dalam kehidupan kita keseharian. Bermula daripada rumah tangga kita. Jadikan suasana rumah tangga tentram, aman, harmoni, senang bagaimana dengan meniru cara kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati majlis pada hari ini bersama dengan pelajar-pelajar, dengan kaum muslimin muslimat, dengan wali murid pelajar yang hadir bersama dengan kita, dengan asatizah. Mudah-mudahan majlis ini adalah majlis yang membangkitkan semangat untuk meneladani dan uswah hasanah Nabi Muhammad, tauladan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita golongan orang-orang yang mencerminkan tentang Islam melalui lisan kita, melalui pandangan kita, melalui perbuatan kita, sehingga dilihat Islam ini melalui perbuatan umat Islam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. نعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu bermanfaat kepada pelajar-pelajar tahfidz, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala penerus kepada perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dijadikan mereka sebagai Al-Qur'an yang berjalan di atas muka bumi ini, dimudahkan hafazan mereka, dilekatkan hafazan mereka, dianugerahi oleh Allah supaya hafazan itu dapat diterjemahkan melalui perbuatan mereka daripada lisan mereka insyaallah, dan mudah-mudahan mereka
menjadi sebab kebahagiaan dalam kehidupan rumah tangga kedua orang tua mereka insya-Allah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan kesabaran kepada orang tua yang sudah menghantarkan anaknya untuk belajar dan berpisah dalam beberapa waktu tertentu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala hiburkan mereka walaupun berjauhan dengan anak-anaknya, dan mudah-mudahan Allah berikan ganjaran kepada guru-guru yang mengajar, diberikan keikhlasan, diberikan keutamaan, diberikan kemuliaan oleh Allah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat darjat Datuk Syahrazi bersama dengan keluarga beliau dan semua yang membantu kepada beliau, ahli-ahli khidmat yang bekerja di sini, yang menjaga semua kawasan baik daripada madrasah atau sebelah yang Kuching dan seterusnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka balasan pahala yang besar karena berkhidmat juga kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.